Naka-full alert na ang Philippine National Police Bicol bilang paghanda sa posibleng epekto kan Bagyong Christine sa Kabicolan. Sigun sa tagapagtaram kan kumandansya na si PLT Colmalo Calubakib, nakahandaan kasurug CAPS na magtaong asistensya sa mga lokal na gobyerno urog na sa pagsalbar sa buhay nin tawo. Katakod kaini, pig-mobilize na manindaan sa indang Reactionary Standby Support Force, Quick Response Team, as in search and rescue teams na nagtataong akudir sa ngunyan sa mga apektadong residentes na nasa low-lying as in flood-prone areas. Pinag-aktibar naman indaan sa indang Critical Incident Monitoring Team o CMAT, ngani magbantay as in magtaong aksyon sa mga posibleng magbutwang emerhensya sa palibot o rugna sa critical areas. Nagkaroon na kami ng RSSF na kung saan yung mga personnel mi dito sa regional headquarters naka-standby na rin anytime na pwede kaming mag-deploy ng tao. But sa lahat po ng areas na may nabaha, nandun din po talaga mga pulis namin to rescue or sumama sa evacuation ng mga kababayan natin na apektado ng baha. Maigot man daan sa indang koordinasyon sa Office of the Civil Defense, Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council, LGUs, as in iba pang disaster response units. Para sa mas komprehensibong action plan, kabali na digdian pagbugtak nin mga early warnings, efficient resource mobilization, asin ang estratehikong positioning kan PNP personnel, asin ikipahay sa high-risk areas para mabawas o maibitaran ang mga casualty. Yung PNP po, nandyan lang, may mga hotline numbers kami, anything na pwede nyo pong hingin ng tulong or assistance or yun nga, may mga nakita kaming nagpaparescue, nagpa-coordinate po tayo sa OCD5. Sa ngunyan, padagos ang pagirumdum kang kapulisan sa publiko na maging alerto asin magsunod sa mga abisong pigpapaluwas kan otoridad, asin mga nanunungdan ngani masyerto ang kaligtasan kan lambang saro. Para sa mga baretang tatak Bicol, Hercules Barbacena.